Kajian Kitab. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Man kam kerina saudara-saudaraku, kaum muslimin, ersyukur kita man Allah Subhanahu wa Ta'ala, bas wari Selasa enda kita ipertemuken ka bas sada acara ilmiah, kajian Islam, si temana berkaitan ras tauhid. Bage ka pe salawat ras salam isampaiken ku Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man keluargana, man sahabat-sahabatna, ras kerina kaum muslimin si ikutina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man kam kerina pemirsa Rasad TV rahimani wa rahimakumullah, temata atau pembahasanta bas wari Selasa enda judulna berkaitan ras ibadah. Jadi, si pekan-pekan si enggo lewat, kita si enggo sipelajari pembagian tauhid, lit tauhid rububiyah, lit tauhid uluhiyah, lit tauhid asma was sifat. Enca, bas wari enda sibahas tentang masalah ibadah. Sebab em intina kita iciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bas kajian si wari gundari, sipelajari kai kin ibadah, enca kai kin syarat-syarat ibadah iterima, labo ibaratna sesuka hatita, lang, lit kari syarat-syaratna makana ibadahta enda iterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si pertama lebe, erti ibadah. Kai kin ibadah e? Adi deba jelma pahamina ibadah enda solat bagelah. Solat, puasa, haji, zakat. Em ipetakenna bahwasana em ibadah. Si debanna bagi biasa saja, labo ibadah ikataken. E makana, gundari sipelajari lebe kai kin definisi ibadah e, gelah sieteh kari kai kin ibadah, gelah uga sikapta makana iterima kari ibadahta enda. Si pertama, erti ibadah. العبادة في الإسلام لها مفهوم واسع يختلف عن مفهومها عند أهل الأديان المنحرفة والنحل والأهواء الفاسدة. Munharifah, ya. Ibadah enda bas Islam, artina enda luas. Arti ibadah bas Islam enda luas, ya. Mbelang ya, labo ibadat ni ibatasi ya, ibadah enda harus kita ku masjid, puasa bulan Ramadan, haji, umroh ku, yakni Mekah, ke Al-Haram, lang. Ha? Enda berbeda definisi atau arti ibadah enda bas agama-agama si deban si enggo menyimpang, muharrafah, si enggo menyimpang, bage ka pe si enggo ia ceda, itambah-tambahi, ikurang-kurangi. Adi siperdiateken, man kam kerina pemirsa Rasad TV, adi bas keyakinan agama si deban, ia ibadahna lit wari-wari tertentu saja. Jadi katan kari maka lit bas rumah ibadatna, banna pengumuman. ibadat untuk anak-anak hari enda nina. Jam sekian, banna tertentu ia. Si debanna la ia ibadah bagelah. Ha? Adi berarti ibadah bas keyakinan si menyimpang selain Islam, ia sempit, tertentu ia. Lit warina, je ia kari makana ibadah. Nah, di Islam lang. Makana erti ibadah bas Islam enda labo ibatasi ia bas waktu, bas hari, bage pe bas wari-wari tertentu saja, lang. Makana kai kin ibadah? Adi ibadah fil Islam ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah minal aqwal wal a'mali al-zahirati wal batinah. Em erti ibadah. Kai kin artina? Adi ibadah bas Islam enda, e sada penamaan ia, sada ia gelar, sada penamaan istilah, bas kerina ia si icintai Allah, bage ka pe iridoi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ia sada penamaan, sada istilah, sada gelar, ia ibadah bage, bas kerina perkara icintai Allah. Adi icintai Allah, em ibadah. Adi iridoi Allah, ibadah. Minal aqwal wal a'mal az-zahira wal batina. Danci ia berupa belasen kata-kata, belasen kata-kata, atau pe ia perbuatan, aktivitas si idah atau pe ia si tersembunyi, si la idah. Zahir, batin. Jadi ibadah enda sada penamaan ia bas kerina si cintai Allah, bage ka pe bas kerina si ridoi Allah, baik ka ia pe bas, yani, ibadah e kari danci ia berupa ia belas-belasen kata-katata, bage ka pe ia bas aktivitas sada perbuatan, idah bage, zahir idah ia, atau pe ia bas batin, la idah. Em arti ibadah bas Islam. Jadi, adi enggo bagenda ia definisina, berarti la ia terbatasi bas waktu, la ka ia terbatasi bas sada jenis saja, lang. Berarti kerina. Pokokna ia standarna, adi aktivitas enda, baik si muncul ia bas lisanta nari atau pe perbuatanta nari, icintai Allah, iridai Allah, idah tah la idah, enggo ikataken ibadah. Ya, enggo ikataken ia ibadah. Berarti kerina keyakinanta, ibaratna kucerita bas adatta, adat istiadat jelma, si la ertentangen ras Islam, enggo bernilai ibadah ia. Ya, kerina adat istiadat jelma, kerina aktivitas jelma, kerina ka si tuturken, si belasken jelma, si icintai Allah, si ridai Allah, enggo imasuk ia bas erti ibadah. Makana contoh misalna jenda si zahirah, si idah, si danci si idah ibadah enda, at-talaffuz bisyahadatain was salah waz zakati was saumu wal hajju wal jihadu fi sabilillah wal amru bil ma'rufi wa nahyi anil munkar wa ighathil malhub wa nasrul mazlum wa da'watu ila Allah ta'ala wa ghairu dzalika. Nina penulis enda, ibadah si ia danci si idah, belasen, ibelasken misalna dua kalimat syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ai me ibelasken ia. Ai enggo ibadah. Bage pe salat, ya, salat gerakenna kerina si idah, bage ka pe zakat, kalak e beken zakat, bage ka pe puasa, haji, jihad bas dalan Allah. Adi jihad enda melala misalna, labo kari danci si pahami jenda, jihad enda bas angkat senjata, ua, e sada salah sada jenis. Membantah, ibantah, kita bantah, si lurusken si kalak menyimpang pe e jihad gelarna. Jadi la, e pembahasan tersendiri, tapi perlu jenda belasken sitik kal gelah ora si anggap bahwasana jihad enda sebatas si baba senjata erperang, lang. Jihad bas dakwah bagenda pe jihad gelarna, amar ma'ruf nahi mungkar pe jihad ka gelarna. Bas jalan Allah ya, bas jalan labo ia bas kepentingan kelompok si tertentu ya, PKP kelompok kepentinganna. Ela jihad kataken. Bage ka pe si idah ia ibadah enda amar ma'ruf nahi mungkar. Si arahken jelma ku si mejile, adi ia melala banna kesiriken, si arahken ia gelah itauhidken Allah, si banna modifikasina agama Islam, ikam tambah-tambahina, kurang-kurangina, inisiatif je si arahken ia gelah cukupkenna saja bas sunnah si lit keteranganna bas Nabi sallallahu alaihi wasallam, ilarang ka ia bas kerina kemungkaran-kemungkaran, e gelarna amar ma'ruf nahi mungkar, e me ibadah. Bage ka pe si tolong jelma si butuh pertolongan. Ia minta tolong ia, si bantu. Ia perkara genting bas ia, si bantu. Ini membantu, si bantu kalak, enggo masuk kategori ibadah. Bage ka pe bantu kalak si terzolimi. Ia si zolimi, si terzolimi bage, ya, si bantu ia gelah ola izolimi kalak bage ibaratna, e pe enggo masuk ikataken kai? Ibadah. Contoh saja. Enca dakwah man Allah Subhanahu wa Ta'ala, e pe ibadah. Tapi bagenda dakwah enda lit pembahasan tersendiri. Adi kita erdakwah ku ajaran Islam, e kap harus itegakken ia bas ilmu. Adi kita erdakwah la lit ilmuta, labo kari ibadah gelarna jadina. Sebab banci kari si ajari manusia beda ras ajaran Islam. Melalang bage, makana melala kalak erdakwah, labo ia imperbaiki, malah ia rusak Islam enda. Tambahina Islam enda banci labo masalah ini ya, bagena pe ban kana lo dalih bage. Tapi la lit keteranganna ia bas Al-Quran, la lit keteranganna bas hadis, la lit keteranganna bas masa kehidupan sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, enca sandarkenna man Islam. Ai labo ibadah gelarna, tapi merusak Islam. Bage pe labo dakwah kataken. Aminna pe kataken kalak enda dakwah. Jadi dakwah enda lit standar tertentu ia, labo ka kita asal lit kepentingenta berdakwah, yang penting dakwah bage lang, labo bagena. Ras kerina melala contoh-contoh si deban. Enda labo penyebutan kade, sekedar pembatasan contoh saja ngena. Jadi si ia dan si sida, si bela, lit jelma belaskenna dua kalimat syahadat, masuk dalam kategori ibadah, bas kerina contoh-contoh si enggo sibacaken enda nda. Enca, bas paragraf berikutna, wal a'malu al batinah. Aktivitas perbuatan-perbuatanta si bas batin, si la idah, iya. Contoh ia ibadah. Emkap, al-imanu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wal qadar khairihi wa syarrihi. Contohna jenda, riman man Allah Subhanahu wa Ta'ala, bage ka pe man malaikat-malaikatna kerina, bage ka pe bas kitab-kitab suci iturunken Allah Subhanahu wa Ta'ala man nabi-nabina, bas umat-umat, bage ka pe umat si enggo lewat, ras umat si gundari, umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bas kerina, beriman ka man kerina rasul, ya. Labo deba. Jadi enda labo ikataken kari kita riman atau jelma riman ia, adi imanina deba, la imanina ka si deba. Imanina Al-Quran, tapi la imanina Injil ras Jabur. Injil, Taurat. Bage ka pe kitab-kitab suci si lembaran-lembaran iturunken Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bage ka pe riman man yaumul akhir, hari akhir, kiamat. Ya, amal batin. Contoh ibadah. Jadi amal batin, keimananta, masuk dalam kategori kai? Ibadah. Enca bage ka pe man kam kerina pemirsa Rasad TV, kita imani ka takdir si mejile, bage ka pe ia si la sesuai ras ukurta. E pe harus imani, e pe bagian ibadah. Enca bage ka pe khawatir man Allah Subhanahu wa Ta'ala, khasyah, mbiar, takut man Allah Subhanahu wa Ta'ala, khauf sering artina, man Allah Subhanahu wa Ta'ala, mbiar kita man Allah Subhanahu wa Ta'ala, e pe masuk dalam kategori kai? Ibadah. Mbiar me labo sidah bentukna, e maka dikataken batin. Bage ka pe, lit harapenta man Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya harapenta gelah kita imasukkan surga. Harapen ai gelar ibadah. Harapen saja ai ibadah. Nca bage ka pe tawakal. Ersandar kita man Allah Subhanahu wa Ta'ala. E pe ibadah. E maka kari perlu enda pembahasan-pembahasan si meluas. Tapi contoh saja nge enda, perlu ia irinci sebetulnya enda, tapi gundari, bas pembahasanta si gundari, secara global saja lebe si pelajari. Ersandar kita man Allah Subhanahu wa Ta'ala, e pe masuk bas ibadah. Isti'anatu bihi wal hubbu wal bughdu fillah. Bage ka pe minta tolong kita man Allah Subhanahu wa Ta'ala, e pe masuk kategori ibadah. Cinta bage ka pe benci karena Allah. E pe masuk kategori kai? Ibadah. Labo karena urusan ia sada negara, labo ka karena urusan ia sada marga, sada suku, lang. Si masuk ia bas ibadah karena Allah. Ise pe jelmana, kita cintai ia dia sesuai gua ketaatanna man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bage ka pe, adi kita la ateta senang man sada jelma, labo man bas ibarat pribadina, atau pe misalna sukuna, atau pe kai gelarna, negarana, tapi kai, ndauh ras deherna ia man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal mualah. Bage ka pe loyal ta, ya, loyal. Loyalitas enda pe masuk kategori ibadah. Wal muadah, bage ka pe permusuhan, e pe masuk bas kategori ibadah. Bas Allah Subhanahu wa Ta'ala, bas contoh-contoh si deban melala, ya, enda ibaratna piga-piga ia amal batin, si bas batinta, si masuk ia contoh kategori ibadah. Jadi, ibadah bas Islam enda artina seluasna. Ia mbelang, labo ibatasi bas gelar tertentu ka ia, bage ka pe wari tertentu ka ia, lang. Sebab Islam enda, adi enggo sinenda definisi ibadah enda, enggo sieteh gundari, lit perbedaanna ras definisi ibadah bas keyakinan-keyakinan si enggo menyimpang. Bage ka pe si lit denga gundari si saksiken, banna waktu ibadahna wari tertentu saja, adi bas Islam enda, ibadahna enda labo itetapken ia bas wari tertentu, labo ka ia itetapken jenis tertentu, tapi ia bas sada penamaan bas kerina si icintai bage ka pe si ridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala, enggo ikataken ia kai? Ibadah. Jadi beribadah enda banci kari bas setiap detik pergeluhta enda enggo silaksanaken ibadah. Labo kari pas waktu solat jenca ibadah, lang. Adi enggo sipahami definisi enda, e makana perlu kita mensyukuri bas hikmah, ya, nikmat hidayah si enggo beriken Allah Subhanahu wa Ta'ala man banta, iberikenna kita taufik ka bas agama Islam enda, si ibadah enda bas Islam ternyata sieteh mbelang kal artina, labo ibatasi kal ia bas penamaan tertentu saja. Sebab kita iciptaken eribadah man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata ibadah enda mbelang artina. Nca jadi dikataken kaya, "Fal ibadatu fil Islam tashmal kullu ma yataqarrab bihil abdu ila rabbihi min aqwalin wa af'alin mutabiqah li syar'i." Jadi ibadah bas Islam enda, em ka iliputi kerina perkara ia si banci ipedeherna seorang hamba ia man Rabbna. Jadi, kai pe si banci ipedeherna kita man Allah, e ikataken kai? Ibadah bas Islam. Ibadah bas Islam. Kai pe urusenna, labo masalah si, misalna si sepakat jelma kerina, ibaratna seperti salat, zakat, kai kerina bage si, adi jelma em ibadah nina, gundari me enggo sieteh kai definisi ibadah. Jadi kerina si pedeherna kita man Allah, ku Allah Subhanahu wa Ta'ala, e enggo masuk kategori kai? Ibadah. Bas Islam, ya. Bage pe ia ibaratna bas kata-kata si ibelasken, atau pe ia bas aktivitas perbuatan-perbuatanta, tetapi harus lit bage catatanna jenda, si sesuai ras syariat. E makana, adi la ia sesuai ras syariatta, Berarti labo ia kari icintai Allah, labo kari rido Allah. Makana labo masuk ia kategori kai? Ibadah. Makana sinin ia bas kehidupan, aktivitas siwari-wari gundari kita nggeluh enda, sinin ia apa enda rido enggak Allah enda. Enda icintai Allah sada enda tah lang bage ia. Makana ikatakan jenda harus sesuai ras syariat, syariat Islam. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Maka belaskenlah nina Allah Subhanahu wa Ta'ala, salatku enda, ibadahku enda, hidupku enda, pegeluhku enda, bage mateku, e kerina man Allah Rabbul Alamin. Jadi nggeluhta ibadah, mateta pe kari ia man Allah Subhanahu wa Ta'ala, salatta kerina ibadahta ai man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man Allah tetap, makana harus ia sesuai ras syariat Islam. Jadi kesimpulan jenda man kam kerina pemirsa Rosat TV, si dat sada pemeteh baru, ibadah enda bas Islam mbelang pemahamenna, mbelang artina. Labo ia ibatasi bas sada istilah tertentu, penaman tertentu, wari tertentu, lang. Tetapi rumusenna ia, rumusenna, dirumusen dingen e enggo em ia kaidahna. Kai pe perkara si belasken, si belasken jelma, kai pe perkara si buat jelma, adi ia icintai Allah, adi ia iridai Allah, enggo masuk ia definisi kai? Ibadah. Ha? Adi jenda, jadi endam kesimpulanta bas pengertian atau arti ibadah enda. Adi enggo sieteh em definisi ibadah, makana si pelajari ka ia si sada ka perkara si seh pentingna kal syarat-syarat iterima ibadah enda. Adi enggo sieteh enda ibadah, misalna, makana gundari si pelajari kai kin syarat ia, makana ibadah e kari iterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uai, memang kari enda ibadah ikataken. Tapi kai ia syaratna ia, makana iterima Allah. Labo kari ibaratna yang penting ibadah nina kalak enda, labo benar, perlu ilurusken. Iya, yang penting kan enggo ibadah ia. Ya, kai kin si urusi si enggo kalak solat. Si kalak solat ah nge salah-salahken kena, si enggo ia ku masjid nge salah-salahken kena, ah kak de jelma langa ku masjid pe lit denga ia maksiat bagelah, ai labo-labo e si ajari kena lang, si kalak ku masjid ka ngurusi kena, ai me bage nina jelma, deba. Ndai mau sikataken dakwah, dakwah enda, sada enda, dakwah e ibadah. Jadi dakwah enda labo ibatasi ka ia man kalak si langa ku masjid. Labo ka ibatasi ia man kalak si enggo ibadah, si langa ibadah. Lang. Dakwah enda me luas, la ka sibantai. Emang dikataken ndai, la banci sibatasi ibadah enda. La ka banci sibatasi wari-warina. Makana adi kalak lit erdakwah, batasina wari-warina, labo iridai Allah, labo icintai Allah. Ibadah enda sifatna luas. Ha? Kecuali adi lit dalilna pembatasan waktu. Bagi kai contohna, solat, Ramadan nih, puasa, warina manggo itentuken ia, haji pe bage. Tapi adi la lit tentuken ia masana, la banci ibatasi. Bagi dakwah enda ndai. Makana adi kalak ikatakenna misalna, ola urusi kena kalak enggo ku masjid ni, adi kalak enggo salat, ola urusi kena nari. Si enggo salat ah, nge salah-salahi kena, bagi kena pe si puna surga. Me bage, bage em kerina nina piga-piga jelma adi si begi. Berarti enggo kak batasina dakwah e. Batasina man kalak tertentu saja. Adi deba ka siidah batasina wari-wari tertentu saja, lit ia ndarat 3 wari, lit ia 40 wari, batasina. Dakwah enda la banci batasi, kecuali lit kari dalilna. Makana perlu kita sipelajari gundari man kam kerina pemirsa Rosak TV, kai kin syarat iterima ibadah e. Kita me nggeluh ibadah e enggo dung. Enggo selesai, enggo dung. Tadi gundari, ibadah me bereken man Allah, uai. Gua syaratna, banci kin beken bage saja kita beribadah, terima Allah kari ah nita, lang. Lit ia harus kaidah rumusen maka kari ibadahta enda iterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Em ikataken syarat-syarat penerimaan ibadah enda. Lit kerina syarat-syarat. Makana enda perkara si cukup penting ka bas geluhta, perlu kita pelajari, gelah ola ka salah kita eribadah, gelah ola ka siakap ibadahta enda enggo iterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, meski pe la kebuk labo ka pe danci sikataken ibadahku enggo iterima Allah, e lang. Tapi paling tidak lit usahata, lit sada keyakinanta, adi sidalanken sada enda, insya Allah ibadahta e iterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. ولا تقبل أي عبادة ولا عمل من مسلم إلا بشرطين. Kerina ibadah, kerina amal kalak muslim, e labo iterima Allah Subhanahu wa Ta'ala, kecuali ia ipenuhi je kai dua syarat, dua persyaratan. Jadi dua persyaratan enda, em kata kuncina ia ibadahta bagi seorang muslim kari maka iterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si pertama kal ia, kai kin syarat ibadah enda gelah iterima Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ikhlas man Allah. Enda ikhlas, adi bahasa umumna ikataken mentauhidkan Allah. Sebab ia adi kita berbicara masalah ikhlas enda, ia dibelasken masalah ikhlas enda, kita bahas, kita gaji ikhlas e, pembahasanna tauhid. Em bas kajianta si gundari. Jadi ikhlas enda labo ka danci sipahami, ikhlas enda kai lawan ria. E langa tepat. E sempit denga pemahaman adi si bagenda. Adi sibegi-begi bas jelma meterem, kai kin ikhlas e nina, e adi piga-piga kalak belaskenna, ola ria nina bagelah. La, ini sempit. Ikhlas jenda maksudna itauhidken Allah, itauhidken ia bas rububiyahna, itauhidken ia man uluhiyahna. Rububiyah si ulang kajita sitik. Rububiyah enda, sisadaken Allah, ia nca si pencipta, ia si ngatur alam semesta enda, sada-sadana la lit je sekutuna. Bage ka pe ia si nturunkensa bencana kai pe kerina. Langa adi siuji enda bas kita, bas keyakinanta, milik ka katakenna deba jelma, bas keyakinanta buluh mbelin ah dan si nurunken penakit adi ia ibunuh, kecuali kai tanem, ternalem, terbangun. Em penawarna nina. Sada, je sada enggo lit penyimpangan bas tauhid uluhiyah, lit pembahas, enggo sibahas marenda. Nca bage ka pe bas tauhid uluhiyah, e kap siberiken ibadah enda man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keyakinan sada enda si pembeda kari bas konsep kesiriken bas kalak, bas orang-orang kafir Quraisy, sebab lit keyakinanna ibadah enda danci bereken man selain Allah, labo kari ikataken ia kalak musyrik, labo ikataken ia berbuat syirik, selama kari ia kai la ikatakenna Allah Subhanahu wa Ta'ala lit sekutuna bas menciptakenna. Selama iakui Allah pencipta, e labo ia musyrik nina. Bage. E konsep kesiriken bas masa jahiliyah si terus berkembang kasa gundari. Bage ka pe bas tauhid uluhiyah. Asma wa sifat enggo kita sibahas. Adi salah sada nama Allah misalna, gelarna Ar-Razzaq, Maha Pemberi Rezeki. E makana sipindo rezeki man Allah. La ka kita buang ka lebe sesajen bas lautan gelah kari melala tangkapan nelayan bage. E berarti lit keyakinan si pemberi rezeki labo Allah semata. Jadi melala perlu si kita terus perbaiki dirita gelah ola kita salah bas ibadah enda. Jadi ikhlas enda, em maksudna adalah kita tauhidken Allah Subhanahu wa Ta'ala bas kerina ibadahta. E maka Allah Subhanahu wa Ta'ala jenda katakenna, "ألا لله الدين الخالص." Man Allah kerina agama si lurus enda. Agama, kerina agama, ajarenna ka kerina bas ibadah, kerina ibadah mi sandarken man agama, e harus bereken man Allah Subhanahu wa Ta'ala. La man makhluk. La ia man makhlukna. Nah, ini pertama, syarat pertama enda, enda gelah kita paham jenda, e makana kita erlajar tauhid. Jadi, adi jelma malas ia erlajar tauhid, malas ia mengkaji kitab tauhid, buku tauhid, malas ia sihadirina kajian-kajian, ceramah-ceramah si pembahas tauhid ia, e labo kasa katawari pe labo ia paham, labo kasa katawari pe kari ia, dan si kari ibadahna la iterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab je kang kari buat kesirikan, je kang kari ibadah, jange iterima. Sebab kesirikan memang terbagi dua. Sada ia ke syirik besar, sada syirik kecil. Syirik besar enda si membatalkan kerina ibadah-ibadah si pernah si buat jelma. Nah, e makana bas man kita kerina pemirsa Rasa TV, jem pentingna kita erlajar ngkaji tauhid enda, gelah ola kita rugi bas babo dunia enda bage ka pe kari bas akhirat. Jadi syarat pertama ia harus ikhlas man Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibadah enda murni sibeken man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pernah sibeken contoh, tapi labo masalah kita siulang ka kajita. Adi puasa me ibadah, tapi deba jelma ia erpuasa labo man Allah. Gelah lit ilmu kebalna, gelah lit ilmu-ilmu tertentuna, bagelah puasa ia katakenna. Nah, puasa ibadah. Menggo, puasa ibadah, sebab lit keterangenna, puasa ibadah, adi silemparken ka ia bas definisi ibadah ndai, puasa me icintai Allah, e maka diperintahken lit puasa Senin Kamis, lit ia puasa wajib, puasa Ramadan. Nah, e makana adi lit kalak puasa, labo ia man Allah, berarti syarat pertama la terpenuhi. Adi masalahna itolak bage saja enggo kak dunge, tapi labo bagena saja. Ibaratna itolak, enca jatuh ka ia bas kesirikan. Kesirikan enda la iampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kecuali ia taubat sebelum ia kai, sebelum ia mate. Enca bas sada hadis, "Innamal a'malu binniyat." Amal enda, baik nde si enggo sikataken lit ia si idah, si belas-belasken kai kerina bage, lit bas ia batin, zahir batin, si idah ia bas batin enda, lit bas amal, tergantung niatna. Adi niatna man Allah Subhanahu wa Ta'ala, bernilai ibadah, tapi adi man makhluk, labo bernilai ibadah. Enggo? Jadi, sekerina amal enda tergantung kari ia kai niatna. Adi niatna kin ia eribadah, e maka kani bernilai ibadah. Adi lang, bernilai kesirikan, tapi bid'ah. Dosa bagelah. Peduaken, si syarat ia ibadah iterima Allah Subhanahu wa Ta'ala, an yakuna hadzal amalu muwafiqan lis sunnah wa syar'i, kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Man ahdatha fi amrina hadza ma laisa minhu fahuwa raddun." Wa fi riwayatin li Muslim, "Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun." Jadi enggo sieteh ndai si pertama, ya kai syaratna? Ikhlas. Maksudna ikhlas enda tauhid. Jadi labo ibaratna, ya, ola ria, lang. Ola ria lang. Sebab ria enda terbagi kam dua ya. Ria ya si ringan ia, lit ia ria enggo galang, ria si galang e kak nak tak kesirik besar, si batalken kerina amal, perbuatan. Lit pemasana si bahas. Si peduaken syarat ia gelah ibadahta enda iterima, gelah la sia-sia, gelah la ngalah saja ngenca, melala ibadah tapi la iterima, bagi si perhatiken si gundari, melala kalak ibadah. Tapi si nomor dua enda, anggaplah si pertama ndai man Allah la lit ia bas ukurna, bas pusuhna man makhluk. Enda man Allah, ikhlas aku nina bagelah. Ai me enggo urusan Allah, kemudian ka kari ia bas ia. Sebab labo sieteh kai bas pusuhna me bage. Oh, anggaplah si nomor sada enda terpenuhi, ikhlas ia. Tauhidkenna je Allah, la berekenna man makhluk. Tapi nomor dua enda me si idah. Sebab ia je melala amal zahir. Cara kalak solat banci sinen, cara kalak erzikir banci sinen. Tapi labo kap asal enggo ibadah, ia. Tapi harus bagi si kedua syarat si harus terpenuhi ia, makana iterima kari ibadah enda. Amalah ndai harus sesuai ras sunnah. Kai kin sunnah e? Si lit keterangenna bas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha? Lit keterangenna, lit bukti valid, labo hoax, labo bal-balen. Adi sungkun kalak ini, janai retah ko enda ibadah, oh enda keterangenna. Jadi keterangen enda lit bas sinen ia bas Al-Quran bage ka pe, bas hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, jem keterangen ibadah. Tapi adi la lit keterangenna ia, sebab adi ibadah enda harus sisungkun dalilna. Dalil e bas Al-Quran bage ka pe bas hadis si sahih ya. Lang kang hadis palsu pe hadis ia lemah. Lit keterangenna bahwasana ibadah si pedalan si laksanaken e, lit keterangenna ia bas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, e ikataken bas sunnah. Atau pe ia lit keterangenna bas syariat. Lit ia keterangenna bas syariat. E makana Nabi sallallahu alaihi wasallam banna sada rumusen wahyu, e menjadi sada rumusen kita bas ibadah, patokan ibadah te kari terima lah lang, "Man ahdatha fi amrina hadza." Ise pe ia iciptakenna sada urusen bas urusen kami, sada ibadah bas urusen kami, nina Rasulullah, urusen Rasulullah enda ibadah. Sebab Rasul iutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala gelah ijelasken man kerina umatna kai kin ibadah si cintai ras si ridai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si la lit si penjelasenna, keterangenna bas Nabi sallallahu alaihi wasallam, e labo masuk ia kategori kai? Ibadah. Ma laisa minhu, maka jenda ikatakenna, ma laisa minhu sallallahu alaihi wasallam, ma laisa minhu. Si la lit keterangenna, labo bagian ia bas agama enda, fahuwa raddun. E makana itolak. E maka si uji. Si uji gundari. Jenda, adi la lit sada keterangan bas Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa si belasken enda atau pe misalna si amalken enda la lit keterangan bas Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka amal enda itolak. Meski pe kerina jelma ngatakensa enda ibadah. Tuan guru tah kailah gelarna bage, enda ibadah nina. Tapi perlu si teh kerina, man kita kerina pemirsa Rasad TV, si menjadi nabi, si menjadi rasul, si kita iperintahkan meniru, meneladanina, e namana, e gelarna Muhammad bin Abdullah, orang Arab, Quraisy. Muhammad bin Abdullah, Quraisy, orang Arab. Em si wajib ia si ikuti. Sebab e nabita. Enggo? Jadi adi lit perbedaan, ise pe sandarkenna, ise pe ia bertentangan bas Nabi sallallahu alaihi wasallam, nabita si harus siikuti. Sebagai contoh, tahlilan. Enda adi kita ngerana masalah tahlilan, kenduri bagi kerina, melala kari jelma merawa. Tapi bagenda dakwah. Dakwah enda labo ibaratna sesuai selera jelma, lang. Sesuai selera syariat. Sesuai selera syariat. Lit keterangan em dakwah. Dakwah e gua gelah jelma ikutina Islam. Labo gelah ia nggo dat amplop. Adi nggo dat amplop, ikuti selera masyarakat. Idilo kalak kam kari minter langsam, lalap. Tapi adi dakwah enda man Allah, sesuai ras tuntunan Rasulullah, e danci kari kalak pe la ia senang ngenen kam. Ha? Ia ipitnah pe danci. Melalalah jenisna. Enggo? Tapi bagenda dakwah enda memang harus bage. Ha? Harus ia kita memastikan kai si sampaiken man jelma enda lit bukti valid dia bas, lit bukti valid bahwasanya enda memang ajaran Islam. Labo ibaratna, ya, bagenda nai nari jenda ya. Langa kena reh langa ribut. Langa kena reh langa kami jenda si tegangen. Kena mecah belah aja kerja kena, ntah kai kin aliran kena ena, nggo kok menyimpang ena pe, ma bage. Istilah menyimpang e, kita harus lit bukti valid bahwasanya enda memang menyimpang bas Al-Quran. Labo menyimpang sesuai selera kita. E makana, gundari kukataken, la kita suka, si benci ibaratna, la sesuai ukurta man sada keyakinan, harus ibedaken ia, la sesuai ras ukurta, si la ateta jadi bage la istilahna, la senang kita man sada keyakinan, harus ibedaken ia keyakinan ah la sesuai ras Islam atau keyakinan ah la sesuai ras pusuhta. Adi la sesuai ras pusuhta, la iterima. Tetapi adi la sesuai ras Islam, em iterima. Ya, harus ibedaken. Ya. Ibaratna tahlilan. Tahlilan ah, marenda sada wari, dua wari, telu, pitu, bagelah. Gundari enggo kerina sada wari jam kepitu warina. Sebab la kin ajaran Islam mempersusah saja, ise pe si laksanakensa. Erutang-utang ia. Melala utangna kai kerina bagelah. Enca jelma si enggo reh gia erkai kin makana enggo seh enda jelma sangana kemalengan, jika ia man, jika ia minum kai kerina bagelah, minum. Logikata saja gia melabo cocok. Emi inzolimi gelarna kepene. Adi silemparken ndai man bas definisi ibadah si enggo sipelajari, zolimi kalak mate, ja nge cintai Allah. Lo ka iridoi Allah bage, sebab Allah la ia senang man kezaliman. Enggo, e makana siuji ia. Siuji. Adi bicara kita sibelasken masalah kalak mate man kita kerina pemirsa Rosa TV, bas zaman Rasul pe melala kalak mate. Rasulullah kerina anakna mate, kecuali Fatimah belakangan mate. Rasulullah leben makana Fatimah radhiyallahu ta'ala anha. Kerina anak Rasulullah, keturunan Rasulullah, mate Rasulullah enda nggeluh denga. Bage ka pe peperang-peperang, melala bas zaman Rasul, melala kalak mate ia. Gundari siuji ia. Lit nge bukti valid bas kita, labo ia hoax ya. La ia hoax. Bukti valid bage nina Rasul. Enda enggo mate anakku, umumken, umumken, enggo mate anakku, reh kena sahabat-sahabatku kerina ku rumah, baba kari kurma, tahlilan malam pertama. Engko nak baca kari Yasin ya. Lit bage, lit bukti valid. Ora ge kita bicara bas masalah Al-Quran hadis, sejarah kepene, sejarah mela banci ihapus. Mela bulit. Enca gundari ise si ikuti jadina enda? Ustad. Ustad la nabi. Adi ustad lit kari ka alasan-alasanna bagenda mejile ka pernah besukurna. Mejile enda harus sesuai ras tuntunan Islam. Nah. Jadi, adi sada amalan si buat la lit keteranganna bas Nabi sallallahu alaihi wasallam, e labo ikataken ia ibadah. Isra Mi'raj, Maulid, janari kerina reh ni tahun baru Hijriah. Kelage tahun baru, banna ka tahun baru. E ibaratna enggo ikutina kalak kafir. Maulid. Adi lit kin enda si penting kal merayaken hari kelahiran, e Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabita. Lit keteranganna ikutina, bage kin cara mencintai Rasul? Lang, adi bahas e gedang kal pembahasan. Bage ka pe misal Isra Mi'raj. Memperingati Isra Mi'raj Nabi nina bagelah. Rasulullah Isra Mi'raj bas sejarah jam turun perintah salat. Iperingati tetahunan ni Isra Mi'raj, salat-salat pe ia lang. E makana rancu gundari kaum muslimin enda, ncar lajar, malas, erpatwa, cepat. Kataken kalak sesat nomor sada ia si arah lebaina. Apai bukti validna ningen la ia kangkar si arah belakangna. Bage ka kejadian baru-baru enda, bas sada tempat, salat pe la pernah ku masjid, tapi giliran ngeranai bas Islam, ia nomor sada. Jadi hati-hati kita bas, man kam kerina pemirsa Razak TV, bas masalah agama enda, labo seri kita belas-belasken bas urusan dunia. Urusan dunia paling kar penjara nggo dung. Tapi urusan enda akhirat, an-nar. Lit ancaman ia bas api neraka nari. Jadi, si dua enda penting kal ia lit contohna bas Nabi kita alaihi salatu wassalam. Sebab kari bas akhirat, bagi aku misalna, nan salat Rasulullah. Enca nan salatta, salatku misalna bage. Adi seri iterima, adi lang, lang. Lo ka seri ras tuntunan ustad, lang. Tuntunan Rasulullah, e makana Nabi katakenna kai, "Sallu kama raaitumuni usalli." Salatlah kalian nina, salatlah kena, kerina, gua idah kena ku salat. Adi kita melamo sidah nari Nabi sallallahu alaihi wasallam, berarti bas keterangan hadis-hadis. Gua kin Nabi enda salat, em kak perlu kita erlajar, oh, bagenda kapan ia takbirna, bagenda ka ia bacanna, bagenda ka Al-Fatihahna, bagenda kerina, bagelah. Em si pastiken seri. E makana labo ndai bagi kata kalak ndai, misalna, i kalak enggo salat, ngurus-urusi kana, lang. Betul ka salatna tah lang. Tah tambahina kin, misalna, bagi gundari, doa jamaah, jikir jamaah. Cek min kerina validkah enda lit keterangenna bas hadis? Contoh misalna, Subhanallah 33. Engkai makana 33, seh pe engkana ma 32 atau 35. Engkai ma seh 33, seh 33. Tapi lit keterangan bas hadis 33. Kai faedahna la seh, labo kita isungkuni kari. Tapi lit jelma katakensa, la ilaha illallah 1000 kali, 100 kali. Ngataken 100, angka 100, 1000 enda, ja nari tehna e. Adi sungkun kari aku, ja nari tehndu 33, subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, datangken hadisna, enda hadisna, enda keterangenna bas Nabi, berarti bas zaman Nabi 33, kesa-kesa gundari. Tetapi adi lit jelma baca kena enda 1000 kali bagena-bagena, ngataken 1000 kali harus lit bukti valid bas wahyu. E makana, lit enggo, bagi kita mesera, banci kari katakenna, misalna, beraneka ragam pe kuidah ustaz enda, pusing aku banna pe, kebaiken rumusenna. Si jenda saja sikataken ya, aku la kueteh ise pe si sangana begi kajian enda. Dan si kari wilayah si kubelasken e la kari teh kena, tapi em contohna. Adi aku Pancur Batu. Adi lawes teku ku Pringgan, misalnya naik angkot. Enggo? Naik angkot. Si pertama harus, pertama si kuperhatiken, harus ja kin Pringgan e. E makana kutarik ia ku Pancur Batu, apai kin angkot ia si lewatina Pringgan. Labo asal naik angkot. Langa di sini min kerina angkot, sewa, sewa, sewa nina. Kerina ngataken angkot, naik kena ku datasnya, kupeseh kena ku ja kin tujuan kena nina. Asal naik kita la seh, tah ku ja kari baban, lit kari aku Pinang Baris, lit kari aku ku Unimed, seh, lang. E makana carana kai? Petaken lebe tujuanta. E makana tarik ku tempatta. Naik kita, oh, enda kap si lewat, naik kita, seh. Bagenda ka pe ibarat rumusen si mudahna bas kita nggeluh 2021 enda. Melala kari jelma katakenna, endam ajaran Islam. Endam Islam. Ikuti kena aku. Aku bagenda, aku bagenda, aku nggo sarjana, aku ndauh, kalak ndekah jenda, ndekah aku erdakwah. Aku asam garam dakwah enda nggo kueteh kerina. Pokokna si kubelasken enda endam Islam. Enca lit ka enggo ka beda kalak enda, uga carana. Rumusenna lo bagena, sipetaken lebe zaman Rasul. Sebab kita harus serius zaman Rasul. Engkai? Sebab kalak ah Rasul, sahabat-sahabatna kita iperintahkan mengikuti kalak ah. Bage ka pe, piga-piga sahabat-sahabat Rasulullah enggo ijamin ia masuk surga. Kita ku masuk surga te, rumusen terkecilna adi kita tak, ya, ku surga te da, contoh aja kalak si enggo ijamin masuk surga, bage nge, labo ka ikuti kalak si la jelas nasibna bas akhirat. E makana ipetaken ia bas zaman Rasul, be gua kin marenda peribadatan, kehidupan peribadatan bas zaman Rasul. E makana kita tarik ku tahun 2021. Nenja. Lit tahlilen, la ka lit. Tarik ku 2021, jenda pe la harus la lit tahlilen. Kalak ka lit ka banna, lempar ku zaman Rasul, lit kin jah lang, berarti la seri. Lit Isra Mi'raj nenja, la ka lit. Tarik ku 2021, jenda pe harus la lit. Lit maulid, la ka lit. Tarik ku jenda, jenda pe la lit. Bage si seharusna. Em adi ate nutus kin teta eragama, labo asal enggo eribadah ndai ia. Jadi kai maka kita ngalah kita eribadah, tapi la iterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enda enggo jelas kal enda. Kai nina Rasulullah, ise pe ia iciptakenna peribadatan bas urusan kami. Oh, jadi Rasulullah labo urusanna urusan teknologi. Leba katakenna kap jelma enda, di bagian ulu pake kena enda ya, kamera ulu pake kena enda. Engkai, lo lit bas zaman Rasul. Kerina Rasul iutus labo njelasken teknologi. Makana teknologi kita lebih paten. Adi Rasul iutus, kerina Rasul iutus dalam rangka ijelasken teknologi, Rasul harus abadi hidupna. Engkai? Melala teknologi langa lit. Kasa gundari, masa depan langa seh tah kai deba teknologi ari, harus lit ia kap kerina. Atau misalna harus ia per generasi lit nabi. Jadi kalak si ngataken sadi bagena, yani, nek onta kena nek haji nina, e kap si langa angkana Islam e. Labo urusen enda Rasul iutus oleh Allah bas babo dunia enda lang. Urusen peribadaten harus man Allah. E makana nin kai permasalahan bas zaman Nuh alaihi salam. Bage kap gua bagi bas zaman Nabi alaihi salatu wassalam. Jadi kai pe ia man kam kerina pemirsa Rasad TV. Si ciptaken, si modifikasi, nimin gundari kalak solat. Sada ka kal si mamang teta pe. Marenda tahun 90, lo lit jelma kam danci erpikir kari. 90, ya kasa ku tahun 2000 ku pe kuakap langa bo lit. Tapi enggo pastina 90 bagelah. Labo lit jelma ikuburken iazani. Valid, labo hoax. Nimin gundari, asal jelma ikuburken, iazani. La kin nenna kai kin arti azanna. Adi si ingkari kalak bage, kita ingkari kalak. Sebab gua, kak kalak lit si ngajarisa bage, ngaku ka ia dai bage misalna. Makana syarat si kedua enda melala langgar jelma. Sada pe bage, si persada pe melala. Tapi si nomor dua enda, kita anggap misalnya si pertama ikhlas ya, la lit ia je kesirikan murni ya man Allah, tunduk man Allah. La ia buat sirik bagelah. Tapi adi syarat si kedua enda la ipenuhi, seri nari nge labo iterima. Kai fungsina utus Rasul adi labo ikuti? Me bage? Makana adi bas zaman Rasul melala kalak mate, lit azanina? La lit. Engkai makana azani gundari? Enggo ise si salah e? Rasul si salah, perbaiki agamata. Uga ka nge ola jelma si enggo jamin masuk surga salah. Lo lit bage, makana gundari sungkun man banta. Enggo nge iterima Allah. Enggo nge terpenuhi syarat ibadah, bas ibadahku enda. Jadi labo jelma meterem si ikuti keterangan bas Rasul nari. Makana labo i masalah ia misalna kita imusuhi jelma sebab kita ipertahanken, si pertahanken kai keterangan-keterangan bas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adi bas masalah ibadahna la lit toleransi. Harus jelas ya, A, A, B, B, jelas warnana. Ola ka ikuti selera jelma, selera keluarga, kai kerina bage langa di aku bas keluarga, potong sitik jenggotmu ini aku enggo lain kuidah. Ai ajaran Islam, jange aku nggit. Islam, ajaran Islam lit keteranganna enda iperintahken. Potong jadi bid'ah, merubah ajaran Islam. Enca senin ka dalilna deba, "Man amila amalan," enda jelas, ise pe si mengamalkan sada amalen. Enggo ibadahna, enggo si bahas definisi ibadah, enggo seh ndai. "Laisa alaihi amruna." Amalen ah labo iperintahken kami, nina Rasulullah. Kai man bana? Rad, itolak. Jadi adi kalak mengatakan, "Lo ka kena ka si punna surga, lo ka kena ka si menentukan amalku en ibadah, iterima ras lang, ai Dibata nge, ai Allah nge." Uai, tapi Allah me utusna Rasul. Adi la siikuti Rasul, kailah fungsi utus Rasul bagus, na ikataken Allah, terserah kena ibadah kena, kari bas akhirat kunen apa si mejelena. Enggo kak nasib-nasiben kita ibadah pe. La seteh. Nasib-nasiben enggo judi. Jadi, man kam kerina pemirsa Rasad TV, enda perkara si seh pentingna, genting ka ia, la banci kita main-main, la banci kita je bermudah-mudahan. Ia, yang penting enggo ibadah ngedung. Lo ka kena ka si ngkaplingi surga, ai perkataan si bage, la ka lit tena bermajur pikir e. Bage ia. Enca, ola ka kerina harus sesuai ras pusuh tena. Bagi, la bagi ukurku pe, ntah gua ka kin ajarna enda, gua ka menyimpang ko enda. Ingat. Si tolak sada ajaran si lit keteranganna bas Islam, ai lebih ringan ya, lebih ringan maksudku, dosana. Ibaratna, la ia terprovokasi atau pe la provokasinya kalak. Ya, bahasa kade dancing si lurusken, itolakna sada ajaran sebab langa jelas bana bage, langa jelas bas bana, tapi la provokasina kalak, lebih ringan. Ibandingken ka kari, la jelas bas bana, nca provokasina ka kalak. Enggo? Jadi, dung kajianta enda, enggo danci senen man banta kerina, sangana kita eribadah, enggo nge ikhlas ibadah enda man Allah Subhanahu wa Ta'ala, lit denga nge kita melakukan kesiriken tah lang. Si keduaken ia, bas ibadahta enda, lit nge contohna enda bas Nabi tah lang. Lit nge keterangan. Adi lit keteranganna bas Nabi, gua tata cara pelaksanaanna. Labo ka asal solat saja. Hah? Labo ia asal solat saja. Nya gundari pe solat. Adi kita jadi imam, la mimpin doa, la kita jikir jamaah, enggo menyimpang kapna kita. Nah, enggo katakenna kita aliran baru. Bagena gundari bas masyarakat, bagian Nabi gundari ia. Ola kita bage. Terus kita erlajar. Nutus kita erlajar. Sipahami agamata. E maka enda sarana bas Rosat TV enda, sarana kita memperbaiki diri luar biasa. Taufik, hidayah, iberikan kita kesempatan. Tatap muka bagenda, bas sada sarana bagenda, sipelajari agamata. Labo ikataken, ibaratna, bagi aku si menyampaikan sada kajian bagenda, enggo labo salah lang. Maksudna bage la lit salahna lang, ai perlu kerina ikoreksi adi, e makana adi lit ia salah lit ikoreksi. E maka kari siperbaiki. Tapi terus menerus kita bas kesalahenta, enggo sieteh kebenaran, ai bahaya. Nah. Jadi, kesimpulenta bas kajianta wari Selasa enda man kam kerina pemirsa Rosat TV, sada lebe, ya. Ibadah. Lit si kam si bertanya, silahkan lebe. Ya. Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam, Bu, ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, mejuah-juah, mejuah-juah, Bu. Nah, aku Hadijah di Padang nari. Oh, ya, Bu. Aku bahasa Indonesia saya, Ustadz, ya. Baik, kalau nanti masalah, nggak masalah. Iya, ya, ini terkait dengan ibadah yang sholat ini. Saya ingin bertanya, katanya sholat malam Rasulullah itu diawali dengan dua rakaat pertama yang begitu ringan. Apakah ringan di sini maksudnya apa, Ustadz? Dan apakah itu masuk dalam, masuk sholat tahajud juga? Atau ada sholat, apakah itu sholat wudu atau apa? Karena katakannya ringan begitu. Aisyah pernah mengatakan itu, saya kurang tahu juga jelasnya itu ya, Ustadz, ya. Nah, jadi saya ingin tanya, apa yang dimaksud dengan keringanan sholatnya yang pertama sekali ketika sholat tahajud, baru nantinya dia panjang-panjang ayatnya, katanya kan begitu. Nah, yang kedua, Ustadz, dalam kondisi seperti ini, misalnya kita punya uang atau barang kita yang sudah sampai nisabnya, tapi belum sampai haulnya. Tapi kita akan melihat ada sesuatu yang dibutuhkan. Harus kita, rasanya kita mau membantu, tapi dengan kita membayarkan zakat, baru bisa kita bantu. Apakah kita bisa mengeluarkan zakat kita itu walaupun sebelum haulnya gitu? Iya. Karena ada yang insidentil begitu yang kita harus, rasanya kita ingin membantu, tapi dengan cara itulah kita bisa membantunya. Mungkin demikian saja, Ustadz. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pertama, lit penanyata, ibuta bas Padang nari. Salat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dua rakaat ringan bas salat tahajud. Kai kin si ringan e? Para ulama belaskenna, si pertama ia, pendapat para ulama, dua rakaat salat Isya. Dua rakaat sunnah Isya. Itu pertama, si pertama. Lit deba para ulama ngatakensa, dua rakaat ringan e, em dua rakaat pembuka salat tahajud. Jadi, Dua rakaat ringan si ibelasken, si bahas para ulama bas salat Nabi sallallahu alaihi wasallam, salat malamna. Deba ulama mengatakansa, em dua rakaat salat sunnah setelah Isya. Kedua ia salat sunnah pembuka salat malam. Ia ringan. Peduaken, adi enggo lit hartata enggo seh nisabna, tapi langa seh haulna, dan tika sikeluarken zakatta, kita bantu teta. Membantu labo ibaratna harus melalui zakat. Sedekah. Jadi langa pe misalna seh, ibaratna membantu labo harus siharapken ia bas zakat nari. Jadi, adi bagi kita enggo lit harta, lit hartata, nisabna enggo seh, tapi haulna langa, njalit jelma perlu membantu, sikeluarken nge zakatna, si pertama lebe, adi haulna langa seh, labo ia wajib. Tapi ersedekah pe, ersedekah ateta, danci, tapi melalui zakat ateta, langa seh haulna. Enca, bas masalah si bagenda, labo harus lit ibaratna man kita kerina mengeluarken harta enda harus ia melalui zakat, sedekah. E makana bas ibadah enda ikhlas man Allah Subhanahu wa Ta'ala, em penting. Penting bas peribadatan bage ka pe mengeluarkan sedekah hartata. Tapi adi harus teta melalui zakat, e tunggu ka ia haulna. Wallahu ta'ala a'lam. Taib, bagenda, Ibu? Oke, baik. Taib. Jadi, ya, kesimpulanta bas wari enda, kita enggo sibahas masalah ibadah, definisi enda penting. Ibadah enda kerina penaman ia bas kai pe urusenna si nampak ras lang, tapi ia icintai ras ridai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si kedua ia, adi enggo seh e me definisi ibadah, berarti ibadah enda la ibatasi ia bas permasalahan tertentu, la ibatasi ia bas wari tertentu, la ibatasi ia bas istilah tertentu. Kerina pe aktivitas kita, adi icintai Allah Subhanahu wa Ta'ala, iridai Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikataken kai? Ibadah. Si peduaken, ibadah enda lit syaratna ia gelah iterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama ia, itauhidken Allah bas ibadah. Ibadahta enda labo, la jatuh bas kesiriken, la buat kesiriken, ikhlas ibaratna, tapi la banci sipahami ikhlas enda lawan bas ria bage saja, lang. Sebab ria enda salah sada contoh ngenca. Jadi, ikhlas enda maksudna adalah mentauhidkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedua, ia ibadahta harus sesuai ras tuntunan Nabi alaihi salatu wasalam. Jadi sinen, adi lit sada ibadah la lit tuntunanna bas Nabi sallallahu alaihi wasallam, la lit keteranganna bas Nabi sallallahu alaihi wasallam, atau pe misalna lit keteranganna tapi la ka sesuai ras tuntunanna, ai makana kari ibadah enda labo iterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia harus sesuai ras lit keteranganna, bage ka pe sesuai ras tuntunan gua Nabi sallallahu alaihi wasallam amalken ibadah tersebut. Jadi endam kesimpulan pembahasanta bas wari Selasa kajianta bas wari enda, insya Allah silanjutken ka bas pertemuanta si reh. Subhanakallah bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.